un pez transparente. Este pez pertenece a la familia Opistroproctidae y su nombre científico es Macropina microstoma, pero mejor será llamarle por su denominación coloquial, pez duende. Esta especie destaca por la forma de su cabeza, que es totalmente transparente, e incluso se puede apreciar la parte interna de su cráneo. El resto de su cuerpo está compuesto por escamas de color gris magenta y su cola también es transparente. Ahora bien, si lanzamos esta pregunta, viendo la imagen de tan peculiar del pez, ¿dónde están sus ojos? Si tu respuesta es, son las protuberancias ubicadas en la parte frontal de la cabeza, estás equivocado. Sus ojos son las dos esferas que se aprecian en el interior del cráneo. Esto es una ventaja, ya que permite una visión completa sin puntos muertos. ¿Y tú, ya la conocías?